Hello, moi ase Mohammed, eta sabo Hornbill TV Roundup News. Desh alag alag te International Women's Day mania thakia nishina, aji Kohima District Welfare Office te bi Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow laga theme under te manaishe. Laga program te Advocate Guwahati High Court Bench Kohima Sentinaro Longchar pra khota kurishe. Tate tai pra kuishe, etu program international din toh desh laga maiki sob pra field bishi te achievement khan ania laga mark kuribo karne mane. Fight kurishe, stand kurishe to achieve what we are here today. Pula toh moikhan maiki khan toh education hoile bi maiki ase nidibo. Kam hoile bi na thik thak thaka nai. Hoile bi etu sob karne moikhan equal rights pabole karne moikhan la women khan toh moikhan karne na stand kurina ahi thakishe, and today we have achieved so much in so many fields. Alag alag jaga te eman achieve kurina ase. So to celebrate that, etu special day, Women's Day, etu moikhan karne rakhi dise na. And as well as, koa nishina, etu din toh khali moikhan la achievement toh sai kena moikhan he khushi pabole bi nohoi, hoile bi moikhan kiman kurina ahi kena ase. Etu tate bi kiman mistake kurishe, no, critically analyze, reflect what, how we can bhal para aru jabo paribo laga na, etu din dina ase de. Aru koa nishina, human rights, human rights karne toh moikhan mota karne nohoi toh. Human rights is women rights also, and women rights is human rights also. Sob eki ase koi ase na. Kile le moi etu koi ase toh gender equality. Program te National Social Assistance Program under te old age aro mota nathakia maiki pensioners khan pra attend kurishe. District Social Welfare Officer Akali Sema pra maiki khan ke encourage kuri kena schemes aro programs laga importance toh janai dishe. Aro Nagaland laga senior citizens karne National Helpline te awareness toh janai dishe. Senior citizens na, itu laga bi tate apni khan jaile ki ami etia koile bi apni khan number to mon te nathakibo, toll free line bi ase, itu napaile bi help, sorry, landline bi di kena ase, itu number apni khan click kurile bi, itu bi old age persons khan na, maiki hobi, mota hobi na, first wala to khali maiki laga ase de, women helpline pa to, but in this one national helpline pa to maiki hobi, mota hobi, apni khan bi supposing, senior citizens means 60 years above ho, to below itu to senior citizen bi nai na. To apni khan la pensioners khan bi kiman ase, apni khan supposing kiba ghor te hoile bi apni khan violence face kuri ase, nohole kunba apni khan ke abuse kuri ase na, itu khan ke bi apni khan to yate itu toll free line te apni khan kotha kobole paribo de, modot. Nagaland laga Department of Women Resources Development pra International Women's Day din te Miki Fest Award 2022 organize kurishe Kohima Sekri Park pra. Etu occasion te special guest Ananla T Satokun, Women Resource Development and Horticulture laga Commissioner and Secretary ase, tai pra kuishe maiki khan ke special banaishe aro maiki khan bishi contribute kuri ase. Kintu tai khan laga contribution toh nadikhi jai. Etu event te charta maiki entrepreneurs te Niki Maiki Fest Award dishe, tai khan ase Sisino Yoshu, Art and Cinematography nimite, Zakilono Tepa, entrepreneur, Abi Homchoi, entrepreneur, aro Sibile Ziliang, social service nimite. International Women's Day with a very befitting manner through this competition and acknowledging the Woman of the Year of the Maiki Award. So, as we all know, God has made two different genders among humanity. And the other, apart from us, the other gender is always considered the stronger sex, and we are considered the weaker sex. So, like, many organizations, many nations at different levels, they have movements, revolutionary movements for women's right and to acknowledge women. International Women's Day with a very befitting manner through this competition and Nagaland State Cooperative Bank, Dimapur laga Women Development Cell pra aji International Women's Day mani kena New Market aro supermarket te jai kena 150 local street vendors khan ke encourage aro appreciate kurina water bottles, food package aro bank account opening form bi dishe. Aji International Women's Day din Nagaland State Cooperative Bank te women cells bi ase kuina introduce kuria homoi alag alag kam kuria maiki khan ke women empowerment opor encourage kurina age lui jabole encourage bi kurishe. Aru detail report sabo reporter Aduna logote. Aji sob dunia te International Women's Day celebrate kura nisna yate Nagaland te, specially Dimapur te bi celebrate kura moikhan dikhi pa ase. To itya Nagaland State Cooperative Bank laga staff Women Development Cell khan bi yate supermarket te ahi kena pani bottle, refreshment aro kiba dusra saman khan bi dia moikhan dikhi pa ase. To moikhan la osor te yate Cooperative Bank laga Women's Development Cell khan bi ase. To tai khan laga initiative bi kinika jai ase aro ki laga motive loina jai ase etu janibo. To madam, apni khan aji itya moikhan streets te yate vendors khan ke apni khan water bottle aro refreshment khan bi dia ase. To etu la opor te alop moikhan ke share kuri dibo. Acha. Ami khan Nagaland State Cooperative Bank ase, hoile bi women staff bi ase. To ami khan women cell bi ase. Etu para aji to ami khan to first time ami khan bi women cell ase koi kena eni introduce kura nishina aro celebration of International Women's Day aro ami khan laga bank te bi women's khan para enaka kam kuri ase, enaka kuri kena olop encouragement aro women's vendors khan bi maiki khan ki ki hoile bi kuri kena age te jabo lage. Etu khan laga aim khuli kena ami khan aji yate ahi kena supermarket te maiki khan ke visit kurishe. Etu eni International Women's Day nam para ami khan pani bottle aro bread olop dishe aro account khulibole account opening form khan bi dishe. Tai khan parile bank osor te thaka khan ahi kena account khulibi aro poisa bi olop tu save kuribi, bacha khan aro family karone etu daily income te olop olop bank te save kuri rakhibi, eneka koina encourage kurina dishe. Hoile bi ami khan Cooperative Bank maiki khan na, ami khan takhan ke sob ke women empowerment ase koina dekhai dibole mon ase. Takhan street vendor hoile bi, chutu kam kurile bi takhan bi maiki ekta ase koi kena na, takhan nije la earn kuri kena livelihood la earn kuri kena eneka thaka time te moikhan from moikhan la side, Cooperative Bank side pra bank laga form khan bi di ase, account khuli kena takhan nije la savings kuribo, olop olop kuri kena takhan nije loan bi olabo, eneka na takhan earn kuribo nimite. Aru takhan ke moikhan la message tu, moikhan maiki khan bi para manu ase de, society te ekta ase, maiki khan e age jabo lage, etu koine koi ase. To itya moikhan kotha baji kuri kena yate women cells, Nagaland State Cooperative Bank laga women cells khan bi aji ulai kena International Women's Day laga commemorate, celebrate kuri kena yate kiman jon yate supermarket te maiki khan ase, takhan ke bi encourage kuri kena takhan la saving, poisa bi saving kuribole encourage kurise, aro etu opor women empowerment laga opor te bi takhan encourage kuri kena yate aji International Women's Day tu celebrate kuri ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adona Here with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. Manipur sorkar pra class 12 examination tu thakibole karne faisla loa laga khilaf te students khan bishi jama kuri kena aji Imphal te protest kurishe. Tai khan ke security personnel khan pra BT Road te rukhaishe, kuti pra jhamala tu olaishe. Students khan pra kunba ghanta karne protest kuri thakia nimite traffic movement tu diktar hoishe. Etu karne police khan pra students khan ke khitabole rubber bullets fire kurishe. Report hisab te atta students khan jokhom hoishe, hoile etu pra bishi jokhom hoi kena thakibole nishina ase. Police pra kunba students khan ke duri kena ase, tai khan ke tai laga guardians ahile release kuribo. All Manipur Class 12 Joint Higher Secondary School students khan pra Council of Higher Secondary Education Manipur laga sob students khan ke promote kuribole demand kuri kena protest organize kurishe. Normal gas ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯗꯦꯕ꯫ ꯊꯥ 2ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯊꯥ 2ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯦ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯧꯕ꯫ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯗꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯥꯛꯑꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯉꯩꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯔꯗꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯁ ꯃꯥꯔꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯃꯥꯔꯛꯉꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯀꯩꯀꯥ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯦꯕ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ISTVꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯦꯠ 7 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯀꯣ꯫ District Administration and District Level Centre for Women pra Jubilee Memorial College laga Sociology Department logot mili kena International Women's Day tu tai khan laga college premises te manaise. Etu program te ABAM Youth Secretary Toshi Sanglir pra guest speaker kuri kena maiki khan laga importance opor te kotha koise. Spreading the fake news about her is a shame and also so-called harassment. Hello, ladies and gentlemen. So let us look around on what's going on in our society. Just see, why is women paid less than a man for the same amount of works? Is it something confusing, or is it something to rely on, or is it something to give a thought of it? So, as a man, as a responsible man, it is our duty to look on the bias that is happening around. And also, just think about it. Why are the women not given a chance to pursue her dreams like it is given to a man? Why is International Women's Day laga occasion mark kuribo karne inter college speech competition thakishe. Etu te Fazl Ali College laga Khushi Shu para winner paishe. DLCW Mahila Shakti Kendra pra Kiphire District Office logot mili kena Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow laga theme under te International Women's Day manaishe. Etu laga program te EAC Kiphire Chuba Mongla Kichu pra resource person thakishe. Aro tate tai pra alag alag organization aro SHG khan laga maiki khan ke society te maiki khan laga khilaf thakia te challenge kurile age ahibi koi kena encourage kurishe. Through this theme, we would like to convey the message that both men and women should equally participate in any spheres of life if we want a brighter future. And this year's theme is particularly based in the context of environment. So, yeah, in a nutshell, women should equally participate if we want a brighter future. Thank you. So what are the challenges you see as a woman in society, politics, or be it any organizations? If we talk about in the context of Nagaland, then women are not represented in any platform, be it political or social or economic, in any spheres of life. Etu laga program piche te Kiphire laga manu khan pra participate kuri kena natural rare flower khan laga flower show competition tu thakishe. Kuntu pra Kiphire laga women section te age ahi kena Kiphire tu sundur banabole karne contribution dibole encourage kurishe. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. East Dimapur Council Wast 10 Naharbari logot mili kena Saint Joseph University laga Social Work Department pra aji International Women's Day tu Loin Church laga bahar te manaishe, aro program theme tu Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow koi kena rakhishe. Organization Field Coordinator KH Katini pra resource person kuri kena maiki khan ke encourage kurishe. Eneka hoi kena ward chairman Bundang pra university laga students khan ke enika event organize kuri nimite khushi janaishe. Ahibi etu laga details sabo. Okay, myself, I'm Sihi Likat, Assistant Professor of Saint Joseph University, Department of Social Work. Okay, so today, the Department of Social Work, we have organized the International Women's Day at Naharbari Ward, East Ward 10 Dimapur. And here, the International Women's Day, every year we used to organize. And in this year, we have planned to organize here in the community. And that's why we have come here in the Naharbari community to organize this. And the theme of this International Women's Day 2022 is Gender Equality for Sustainable Development. And why we have organized in the community is that in the community we have different kind of women, and also there are also different type of community. But the knowledge which we receive from the student is that out here the community women, they are mostly the housewife. That's what we got information, and also with that intention we plan to organize here to come and mobilize the women of this community, that not the housewife, they don't only have to be the housewife, but they have the potentiality to do something, make better for their community. So with that intention, we came and organized it here to empower them, make them understand that they have the potentiality to work for the community people. Aji etu amakhan bi yate council formation set up kora tu joa sal August 24 te kurise, August 24, 2021. Kintu etu pasate eneka ahi kena eneka program ekta International Women's Day kora tu first time ase. Etu nui kena dusra program khan tu aji tak aha nai. Etu para bishi khushi pai ase. So etu as a public leader apni women's khan karne ki message ase? Ami laga nijor bhabona nishina, aro as a man, ekta mota hoi kena, ami kobole mon thaka toh, ajikali maiki khan napara eku nai. Likha pora te hoile bi, aro ki ki competitive exam khan te hoile bi, ajikali maiki khan hi bishi hoi jaise. Aro family te bi etia bishi family khan toh saise koile toh ajikali poila nishina nohoi. Maiki pura kamai kena, maiki pura kam kuri kena, ahi kena family sustain kura, nijor family sa bishi ase. Etu pura, etu maiki khan kuribole napara eku nai. Aro ama khan Naga society te ene sabo koile toh, aro family sabo koile toh, maiki khan ke eneka ama khan discriminate kura toh iman toh nidikhe. Etu pura maiki khan ji hoile bi, apuni, takhan laga ki talent ase na, etu kotha pura hobo pare, manu ke knowledge dibo pare, nohole bi nijor kam kuri kena, etu aji ki theme ase, etu gender equality aro sustainability, etu jabo pare aro kuribo pare koina moi etu ekta encouragement nishina moi takhan kiba motivate kuri ase. Ami khan lote te council member bi ase, tai lote bi olop janibo, tai International Women's Day 2022 opor te ki message ase women's khan ke? Thank you, Hornbill TV, for being here. As we celebrate women's innovation, ideas, activism that is changing the society for a better. So, ami khan itu Ward 10 Council East Dimapur yeti pra along with Department of Social Work, itu Saint Joseph University ami khan kura to, we want to make a call to the people to acknowledge the achievement of women in social, political, cultural and political sphere, and also to make awareness about gender equality, in advancing gender equality, and also to honor women's contribution and leadership across all walks of life in society. Aro tahan la varieties of unpaid job that they are doing. And aro lastly, one encourage kuribole mon ja tu, we want to encourage to the women's and girls to have their voice in the society and be an equal partner in the society for sustainable future and better society, better world. Nagaland Advisor Nagaland Power Department HW Ayemi pra Dimapur Urban Council Chairman Federation niche te thaka 98 opor sob colony ke ekta ekta megaphone distribute kurishe New Colony Council Hall. Dimapur te. Aji megaphone distribution program te Dimapur Urban Council Chairman, Federation pra advisor for Power Tokbi Hoto ke Federation laga advisor hoile bi appoint kurishe. Etu megaphone dia toh sob colony te alag alag khobor nohoile bi announcement kuribo nimite di ase kuishe. Aru detail report sabo Adona logote. Chairmanship tu permanent nohoi, time laga kotha ase. But you are called, but you have been given this responsibility to be the chairman of your respective colony in Dimapur. Dimapur age te kunba earlier speakers mention kuri ase, cosmopolitan ase, kisim kisim manu ase, kisim kisim. Now we have about 98 colonies in Dimapur, including few unrecognized colonies. But gradually, all those unrecognized colonies will also be recognized. Government to recognize kuri dibo, etu laga tu eku chinta nai. Kintu alag alag jaga te alag alag manu, alag alag community, alag alag tribe, sob mili kena Dimapur tu banaise, Dimapur te thaki ase. So, you as an important person, or you as a leader, or you as a chairman of your respective colony comes with responsibility. To, etu responsibility to apni khan ekdom bhal kuri discharge kuri ahise. Etu eku doubt nai. Aro eku apna laga integrity question kuri thakibole kunu bi nai. Kintu kitiaba te tu ama khan laga responsibility bi pahori jai tu na. Pahori jai. Council tu mojbut banabo lagibo. Council tu, you have to make your council a very strong council, a very strong administration. Development laga kotha te, law and order laga kotha te, social upliftment laga kotha te, public benefit laga kotha te. You are also answerable to your people as a gaonbura, as a chairman of your colonies, or your village. Public khan tu apna upor te expectation tu dangor ase that my chairman will go around, run around and bring necessary developments or the requirements. To apna nahilise bole tu apna laga manu khan tu benefit napabo tu, aro apna answerable hoi jabo. Etu karne apna bi olop proactive hobo lagibo, apna bi olop bahar te olabo lagibo, apna laga colony karne olop mon dibo lagibo. Eneka hoise bole tu sob angle te purpose tu serve hoi ase na. Kintu bohi thakile tu etu tu kam tu nohobo de bile. Apna najana karne nohoi. Kintu eneka log pa time te ekta duita eneka bi encourage kuribo lagibo, remind kuribole laga dorkar bi ase tu. Etu para ami etu apna khan ke log pa karne etu khan bi ekta duita janai di ase. The Dimapur Urban Council Chairman Federation had a very, very special program with our Honorable MLA and Advisor H. Tovihoto IME. We, the Dimapur Urban Council Chairman Federation, is really blessed to have such a leader in the person of H. Tovihoto IME. It was through his grace that our councils in the urban areas of Dimapur, we had been provided megaphone by him. It is to be distributed to all the 98 plus colonies that is within the Dimapur Urban Council, Dimapur Municipal jurisdiction. And I'm sure this contribution of megaphone by H. Tovihoto IME will go a long way for the citizens of Dimapur. I wish to express my profound gratitude and appreciation to our leader, H. Tovihoto Ayemi, for his contribution. To etia moikhan dikha nisna yate New Colony Burma Camp te Nagaland Power Advisor H. Toivo para contribute kuri kena DUCCF la niche te thaka colonies, 98 plus colonies khan ke etu megaphone di kena colonies te ki program ase, ki ki announcement ase, etu chulabo nimite aji advisor para ahi kena hand over kurise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. Etu thakishe Roundup News, sai thakibo Hornbill TV.